ذكر وموعظة ونور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. إخواني وأحبابي الكرام، Allah tabaraka wa taalaye añáráre, mumin banda ókkolore, hondilla goríyaré añárár faidar hotá añáráre zanai de só. Ó imandar banda ókkol, Allah tabaraka wa taalaye tuáñráre mal doulot ziín diyé, iín sibi diri boói no táikko. Ettún tuáñra Allar rastar maze kessú hóssa goró. Allah razi ói de hé rastar maze, mosjid madarasar maze, gorib miskin ókkolore, maa bafolla, egana guccílla, itaráre kessú hába lobo. Mal iín sibi diri boói no táikko, iín bengor maze golai no óijjo, eé? Iín de asé oinno oinno hamolla buli hoói, thal mari no óijjo, e mal iínore Allar rastar maze hóros goró. Kiyólla mal iín eriyaré tuáñttú zagói foribó. Zendilla duniyar maze mal iín loi kúci óiyo, mal iín loi akérator maze kúci óibolla buliyaré. Mal iín loi zendilla duniyar maze tuñí kúci óiyo, iín loi akérator maze kúci óibolla. Te akérator maze keéngorí kúci óiyum, ya ikhwani wa ahbabi al kiram? Akérator maze kúci óiyum de, zodi duniyar maze mal iínore añára sibi diri boói no táki. Allah zeçé zeçé hóssa goitté hoiyé, héçe héçe hóssa goijjí, mal iínore bengor bútore thala mari no gorí. Tóile Allah tabaraka wa taala zanai de, akérator dinor maze, ó añár adoror banda ókkol, eçé fuañijja no aibó, eçé honikka cúarit gele cúarit no solibó, egana guccílla ham no solibó, mal doulot loi ham no solibó. Duniyar maze tuñí boro manúic accíla, héçe honó boro manúic boni no faribá. Zodi duniyar maze tuñí boro accíla de yíanoré Allah razi ói de rastar maze hóros no goró de óile. Tóile Allaye tuáñre mal diyé, elóm diyé, bol diyé, cókti diyé, iín beggún Allar rastar maze zodi tuñí estemal goró de óile, ó báiyain, akérator maze iín loi añára izzot faiyum de yá. Te hétolla ya ikhwani, mousum ziín, boro boro mousum ókkol asé, ziínor maze Allaye ebadot goille beca beci sóab de. Ekkán ebadot goille 10cán, 70gán, 700 foijjonto sóab Allah tabaraka wa taalaye de de. Hé, hodún mousum fursot asé. Iínor maze onora yetim ókkol, miskin ókkol, gorib ókkol, rari beçiyain ókkol, bura manúic ókkol, ziín taráttu háito loito nái, taráre kúci goríbolla kucíc goijjó. E kúci hían bekar no zaibó. Kúci hían de asé Allar hañsé faiba, Allar hañsé tuñí arekbar kúci ói faribá. Zendilla duniyar maze mal doulot loiyaré cúndor gorí solila, Allaye akérator maze tuáñre héndilla izzot loiyaré, jonnot loiyaré héngorí salaibó. Ó báiyain, agor zomanar maze ze bála manúic ókkol accíl, itará ki goittó, nizor mal doulot iínoré sámme joma gorí no rakító. Háibolla túra gorí asé de, aziya háibolla asé niya, honóggua miskin aiccé, gorib aiccé, itaráre ettunor maze di felaitó. Ali bin Abi Talib rodiyallahu anhur ekkán kissá nokol goré, Kuran Córifor uggwá ayat, Suratul Insanor maze, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ali bin Abi Talib rodiyallahu anhu, endilla sáhabaye keram ókkolor beggún, ar duniyar maze zedún manúic ókkol asé, Allar waste goriboré, miskinoré, héndilla ziyólor hódi ókkoloré hána hába, itaráre modot códot goré, iínolla buliyaré, iínor babote. Te Ali bin Abi Talib rodiyallahu anhu bóle, Yuhud ókkolor eçé ham goittó, ham goríyaré kessú góror maze háibolla táibolla anitó. Te aníle iín bóle eddin bóle fak goijjé, fakaiyaré házinna de asé háibolla saádde eçé doroza baijjé. Miskin uggwá aiccé, miskin íbaye doroza baijjé bóle, ki soódde fusár goijjé, hóde añí bicí miskin manúic, añáttu háito loito kessú nái, buk laiggé dé, tuáñr hañsé hóde hánar kuijjó báire aiccé dé. En hoiyóre ar Ali bin Abi Talib rodiyallahu anhu ye hána iínoré bóle di félaiyé, tin barat gorí ek barat di félaiyé. Ar motto hotún baade ar uggwá yetim uggwá aiyóre bóle doroza baijjé, ó Allah, foóila miskine, ar ebbar yetime. Ali bin Abi Talib rodiyallahu anhu ye dui bák, tin bák gorí ek bák di félaiyé, ar dui bák asé, ettú ar ek bák di félaiyé. Te ehón honikka no há góror maze. Te iín di baade, hotún baade saádde ar uggwá aiyóre doroza baijjar, doroza baijjar de bóle uggwá gair musolman, kafer, íba de asé ziyólor hódi. Háito loito no fadde, íba bóle doroza baijjé. Te zettót doroza baijjé, hána uine di félaiyé, te hána asé né? Ar góror maze tará háibolla asé né? Baázi ruwaitor maze tará ruza dóijje. Ar baázi ruwaitor maze niló asé, Hasan Husainottú bóle gas dóri uiththé, nozor mainné Fatema rodiyallahu anha, Endilla Ali bin Abi Taleb añár fuain gom óile, hóde añára tinnúa ruza dóri diyum. E ruza dórodde thaimor mazé ek dinor mazé ekbar ekbar, tin dinor mazé tinbar, tin zon aiccé hóde. Foila dinor mazé hána tána nai. Oinno maincór eçé haz goijjé, haz gorí baade kessú faiyé, tai hín ainné, hín faker dattor mazé bóle miskin aiccé. Di felaiyé, hé dine uac, hé dine faní taní háiyar táiggé. Ar din giyé, hé dinor mazé óde hána tána fakaiyé, há dinna bóle ar uggúa yetim aiccé, hé dine uac. Subhanallah, ibáre di felaiyé, ar din uggúa asír, ziyólor hódi aiccé. Tin din, e tin din foijjonto bóle no há. Subhanallah. Allah tabaraka wa taala hétolla tarare jonnotor bacárot diyé. Tara duniyar de asé, duniyar muhábbot tarár dilor mazé no accíl. Te Allaye hoódde, "ويطعمون الطعام على حبه." Ítara de asé hána muúntu ainné, hána ínoré háibolla bóli dile sar, dile endilla sar de yáni, ítara nize háibella bolla sar de hétunor mazé, miskin zettór mazé foijjé gai Allaré razi goríbolla bóli, jonnotolla bóli, kiyamotor din azabottún basibolla. "إنما نطعمكم لوجه الله." Tuáñrare añára iín hábaidde kiyólla, ó gorib manúic ókkol, miskin ókkol, yetim ókkol, ítarare honó hoódde no. Nizor monoré hoódde ri, "إنما نطعمكم", tuáñrare hábaidde kiyólla, "لوجه الله", Allaré razi goríbolla, Allar azabottún basibolla, Allar razamandi loibolla, Allar lói kurbot hásil goríbolla, jonnot hásil goríbolla. "لا نريد منكم جزاء ولا شكورا." Añára tuáñrattún cúkuriya yó saidde no, tuáñrattún honó bodola yó saidde no. Bout manúic ókkole sodka hérat gorí, manúic ibá ekká cúkuriya adda no goré, manúic ibáre etó kessú musáda goijjé, ibá hoódde añár ekká cúkuriya adda no goré. Endilla entezar goré. Ó báiyain, tuñí sodka hérat goijjó de óile ar zone tuáñre cúkuriya hoibó, tuáñre jazakallah khair hoibó. Ítalla, inolla entezar no goijjó kiyólla, bondar hañsé kessú nai, beggún Allar hañsé. Allaré razi goríbolla diyó de óile tuñí ibár mukkór uzu no saiyó, ibár ehsánor uzu no saiyó, ibár cúkuriyar uzu no saiyó, Allar uzu sai táko. Kiyólla, ó báiyain, din uggúa endilla aibó de, hé dinor maze tuáñre honíke cúfaric goittó no aibó, cúfaric goillé no háçibo. Endilla egana goiccí, zar zar gúnte beggún zar zar bode tete, zar nofs loi tete ói zaibó goi. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ó báiyain, kiyamotor din bafe baf no kuwalaibó, fuaye fua no kuwalaibó, maye ma no kuwalaibó, bouye bou no kuwalaibó, fuañijjaye fuañijja no kuwalaibó, báiye bái no kuwalaibó, zar nofs loi tete mocgul ói zaibó. Kiyólla, muúntu azab dekédde beca beci dhoóñr. Ki jahannamot zaibó, ki jonnotot zaibó, zar zar bode tete toiyari gorér, zar zar bode tete rasta tuar, héçe tuáñre hone modot goríbo, tuñí har fitare, tuáñr fitare honna dóribo, tuáñre basaibólla hone kucíc goríbo, hétolla, ó añár adoror bái minain ól. Ar zonolla mal doulot joma gorí duniyaittú no zaiyó goi. Fuaindolla bóli hoi, bou betilla bóli hoi, mal beci gorí joma goríba. Yetim aiccé, miskin aiccé, honíkore no diba. Nizor egana goiccí goríb asé, taró no diba, nizor ma baforó no diba. Beggún tala mari mari rakíba, ahéret tuñí beggún eri zaiba goi. Uitará hín loi hoziya didi, maramari didi, are, maramari didi, iti mori zaiba goi. Fuain cén de, miras gorí cómot maramari de, bou beti maramari de. Tuñí mal doulot ín eri giyó, uitará maramari der. Tuáñr ma baf egana goiccí, gorib ókkol, miskin ókkol, honíkore no do. Tuáñr ahérator maze tuñí nozat faibolla kessú horos biros no goró, tuáñr halot hondilla óibo? Tuáñr halot hondilla óibo? Hétolla ya akhwani, húciyar duniyait tákite. Allah beggúnore basouk, Allah beggúnore basouk, Allah beggúnore bála ham goríbolla toufik douk. Allah tabaraka wa taala, Allah ye zare zedún mal doulot diye hín loi Allah razi óiye rastar maze horos biros goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر